chwng tini thwng nokhlao. Imang kaisano bwskango tonwi. Chirik bokrok bai tungphlajak jora. Ongkhorkha chwng bwkha thonwi. এবার প্রধান অতিথি আমাদের আজকের অতিথি সহ সকল অতিথিবৃন্দরা তেরেঙ্গের একাদশ, অন্যটি হলো আগরতলা একাদশ, ওরা আমাদের মঞ্চের সামনে দাঁড়িয়েছিল প্রধান অতিথি এবং প্রত্যন্ত অন্যান্য অতিথিদের সঙ্গে পরিচয় করতে। Satung tungkhe ba hadwlwi kobon rwi, watwi wakhe ba harpek rwcharwi. এই ইন্টারনেটে Thwnglainai, thwnglainai. Yathek harwi mankhe bunai. আমাদের এই Thwnglainai, thwnglainai. Yathek harwi mankhe bunai. Sani kolom twi no khiklaiwi. Abo to Pegojola High Secondary School playground oro o jaga. Oro kaisa hai bai Pegojola, oro Santi Bazar, Nobo Santiganj Bazar ba hwno bono. Oro kaisa khela rwjakmani tournament football, abo belai khe ang tongthokjakha. Tamni hinkhe anti drug awareness abono sai mano. Jaga jaga o football thwngwi je phekjak manwi chamani hamya drugs chawi chini borok kwbangma satro somaj, sikla somaj belai khe tola kwlwi tongo, jara chini jekunu jatini kaisa bongsorok dongsong tongo. Abono theke phiyokna bagwino tini football tournament rwjakmani. Abono belai khe ang tongthokjakha, omo hai khe protek area omo hai khaina bagwi. Protek amchaini borokno sana muchungo omo hai kheno football tournament rwui protek area o siklarokno drugs chana theke tisaui, mane kaham kaisa national level omtwi jaga thwngnani ekta sujug mano. Omo khe khai kheno kwbangma para amchaini borok teibo sakao thwngnani sujug manai, jara thwngnai kwrwngrok. Hinkhe aboino tini oro udbodhon khainani phaimani. Omo kheno bisi brum brum no oro wng tongo. Hinkhe tini o jaga bongno malainai borok malai ang tamo chubai man teibo kaham khaina bagwi football tournament no teibo naithok khaina bagwi tamo chubai man abo ang nai. Tini thwngjaknai hwnkhe sabo bai sabo, mane bo abo ekta Agartala team, teksa Koroimara team, hachal team kintu Agartala. Khe oro thwngna phai. O chwrairok belai khe thwngnani mungjak utsaho tongbai borok phai.